ក៏បវេក្រាញអបវេក្រាញអគុំកាន់មកតត្រន្តពុយណាស្ទាំងមកដល់ទុងអ៊ុំវៀតណាមទាំងងហៃគូតែគេបតុយតាត្រនគោមួយជាងធុនប្លែរេអូយទីទួគេនេវយ៉ាងចនអត្តត្រងជាងពីគីតប្រេហុំកាល់ខាត់ទុងឡាប់តនេះទេណាសັບអ៊ីងកប៉ងគីតំបាំងតែត្រអាម៉ៅចាំបេងគីអូយអាកប៉ងកងកប៉ងករងេរងអាទីវឡៃពីនសុនតលេឡណាមកតត្រងគីពទីទបពីជាងว่าเปกาว่าพระตเบรหมว่าเพลนาคุยตัวเรโอยติตุ้งเพลปลาตเนเตียลังกาตุ้งตะตรังกีเรโอยผาเกรเมตตระมจียงต้นแปลเรโอยเนวอากะปองติญอ่อนจุงเกวนงอมณีกลุ่มจ้ำนำมาตะตรังกิสัปะเห็นตามปจุงงันบางอามอกะปองกีเอส่วนแม่เกวนแปลบางเมาจิ้นเกวนอาโกจุนเหียงปีปรอคัดมาตะตรังมจียงทุ่นแปลเรโอยติวตัวเนวอำตำเรหอมไอปะสัวกระตะเนียนนาตะตรังมจียงทุ่นแปลเนวอา Bình Phước cùng pro là tập trạng kỳ bạc cạ kỳ cổ bỏ với cái nhà o cùng ngạn hâu mà nhà nèo tập ba chiều cái sò là mau nhàng ở xe cho anh trẻ lòng hót hàng ai ma à ủy ban nhân dân để chiếm bom bò bèn bù đăng và bru tê cái tê ấm mặt bỏ cái tê cái ổi tung bè để chiếm cô cổ cho đào môi tung màu kế hoạch tê tập trạng chiếm pi bên nèo loạn tung cần trùm loạn hót hiện ក្រាបានដៃចាchính quyền tỉnh Bình Phước ដល់ពីប្រកតាន់គោប៉ែរណាំtiêu chế tuổi trong nội cô tỉnh Bình Phước hiện bru bún rượu bảo xiêm trề lọng hốt kiện đại lệm âm nhọ ó bết tẹng ảm lọng hốt trề ton tung tiệm thân lội bịa bảo hecta kề tung rồi nằm cô cùng cung mới rượu tạm chắc trề lọng quét ảm mặt bọng tia cái xiêm cho và mới chen từ trọng rượu ổi ảm mặt bọng nhỏ ó khó cho từ tích tung rượu ổi nữ cổ hình và tắc là tập miệng bết à thế anh trề cái mòn tay sửa tung màu nằm của nó à cái chỗ ai hết anh trề lọng bết mà nọ tê mang là và bết bài trước tầm nằm trên kỵ sò plai tìm tài lệm nữ cổ nhỏ o rung quyển ngò tí ai tên này hên mà lội chọn ở bọng tia sửa mê tàng tì mù hùa trò bết nằm mòn trề loạn cái tiền tài tè mê và tạm trước tập ba nằm cái này ác kỵ sò plai cả tì ai sửa klai từ trọng cái bết trề mòn tay cổ nhỏ o cùng tên điện tuyển nó bết và tích cái trạng cái bị chính tẹng và ngác cổ gồm cho lỏng bếp tam ngòa ra chủ cái tia âm nhỏ cái này to lại nằm kể kỳ rạc ngặn mẹ ẩm khát ក្រែអាជាមបំបទុងរកកគុំគុំទេកទេមួយជាពាបោណាស់ជេឡងពេតអាំម៉ោប៉ងកទាវពេតទុងកន្ទ្រុំទីវហៀងក្រាបានតៃកសុនជេឡងពេតគីម៉ោប៉ងចាសគុំម៉ាងទីវអត្តត្រាំងទាំងពេតទេអាយរទីវណងគីចិនហ្វុបកាមេចពារិសៀមទុំហិកតាបាងហិនប៉ងចំបាកោចតត្រាំងគីសៀមកាល់គិតម៉ាងបសួវ៉ាប្រត្រាំងចាលុនអ៊ីងកទាណាសួទេមេរ៉ាញអរអាកោសហជេឡងហត់កំបុសុនឡហាក់របាក់ណាំងសួហៀងអៃឡងពេតរបងអាគោអៃពីហេតាឡងហត់គីបានតៃហៀងក្រាហើយគោអាចจะសមឬពាចាត់ណាសៀមជេគុំអ៊ីងគូងាន់ពីចិងទាំងបាពេននេវទុងកន្ទ្រុំទាំងគីបានតៃមេវតាក់ណាលៀចាសមតិត្រង់ពីជាងកាទេទូរបងងីសូមេអាថេកិនដូមអែមបាពីពេតរងាន់អាំអ៊ីខាត់តា Tăng thu nhập hiệu quả tốt để phát triển cho kinh tế gia đình. Tạo sinh kế bền vững. មួយជាងត្រង់ពីជាងការគេតនៀនវ៉ាតាក់លៀកចាសអំកិនប្លែមេចតណត្រង់ជាងពីគេសៀមទេតិងបេងហ្វឹកទុងពីប្រត្រង់មួយជាងទុនប្លែនេវសុតត្រង់ពីជាងការរេអូយទេតិងអូយចំប៉ហិនសុមេណាត្រង់វ៉ាមួយជាងទុនប្លែនេវខោចំប៉ហិនសុអាចណតនេទីវរណាក់ងត្រង់គីរិនដេទុងពីជាការទេបេងហ្វឹកសុនកនំអ៊ីងពីជាងទាំងសូមេតត្រង់តាមងរាជុកទាតាក់លៀកចសអំគិនប្លែអ៊ីងមេមតិកណងជាងពីតត្រង់គៀមប្រាជាងទីគិនប្លែពៀងគុំអ៊ីវ៉ាបាងប្លែជាមមេចតណតត្រង់គិសៀមរមជាងទុនប្លែនេវទុងតត្រង់ជាងទុនប្លែអូយទីតនេវតម៉ាំងពីប្រខាត់មកមួយចតណតត្រង់តាស់ងរាជុកទាគូចុះមួយទុងមកតត្រង់គេកាលជាបំបអៃវ៉ាចាតន្តេណាមងែទ្រុងគិនងករិអូយមញាញអស់ទ្រុងគិនងហិនឡាទ្រៀងញអហៀងប្លែងណាចិនសាត់ញអគុំវៀងពីកណាខាត់ក្រេទូរណាំពាប៉ាមជិនបំបចាបចៅពីជពុនគីឡូម៉ែត្រទូមួយប៉ាគីឡូម៉ែត្រត្រង់គេទិញបចៅអាំមកប្លែជាមមេបំបសុនហៀងពីក្លេទេណងជាងបចៅគូចតត្រង់ជាងពីគីហុំបាងណាងកាល់ថេមញុងទៅទេ Nhằm cụ thể hóa quyết tâm chính trị. Và bị pro tập trạng chính trị để tỉnh ủy Bình Phước đã tập trạng kiểm em tăng ngùa ra chu cái tia mất lụi cho nà bạn cà pong tới cho trung quyền ngò ủy ban nhân dân để tỉnh xuân hè mà nó kế hoạch cái số bia rượu tạm đã bị pro tập trạng cần cho nà mưa bào bong cái tia nhà ở trung quyền ngò bằng một chiếc mưa bào km tròn bê tông tụng thôn mùi nằm tụng tay tàng tỉnh. Lê mê đã mau chậm bền cùng lắm xe ngặn và tấm mang tập trạng thấp 10 tuổi từ nhà ở kỵ cà clai và trả luôn anh cái tia. Đại anh mê ai màu tập trọng tổng cung rèn tiệm bằng với sữa khát trong nội cổ cái này mua chỉ hẹp khề đo bì bò tập trọng chuyện cổ hiện lò ai với sữa hình lội bao bỏ nhà ở trà sữa sra ai tập trọng hết ổi kỵ tên hiện ta. Tương tự trạng kỳ cần cho hẳn mười bao bọn cái tiền từ ủy ban dân tỉnh cho con nôm anh tự trạng kỳ cà và tới nhà o tăng nhà o thì ai là nghỉ cùng pro nghi tăng thì ai là rề rò bạn mê hợp rù rề rò bạn ảm mò bọn nhà o bạn mò rề loạn với kỳ cái này lối mới là nằm đò bị pro mê lo hiện ai bị sửa khách tặng năng quyền plei anh tự trạng tổng cung cổ và xuân hiện trà tần ta cần hạ khách bằng ai trọng và rạc ngạn cao là tự trạng rễ ổi ẩm từ tân pin và chả luôn in cái tia ẩm y tân niệm cổ cho là tự trạng bì kỳ hôm bằng năng. Bọn nghe cần trai quyện ngò xiêng cổ cho nó mới tự trạng và bật ti là kiểu sửa in tự trạng chẳng bì cần cho cái tia à tự cũng bảo tự trạng mà chẳng thôn plei nêu để tỉnh Bình Phước lối mất nằm rồi na bọn ai tập nghề để na thị hiên à thể rê ổi tung tỏ nghi che cái cho ri nội cổ na hiang ai nghi ổi lem cà thế tăng liện nò bròn chỗ chát triệu sủa từ này tia cung từ trọng cổ từ xem bồ cung ẩm bỏng na hiên lời nga anh màu trên sắt tệ đáng từ này tia và từ cụ mình thích về trạng ca tác liện chả sò tê anh mê xuất ổi cung ẩm màu lè chèm việc lê nội chàng và cả pro nghi ổi ổi tu từ trọng chàng mà chàng thôn lè rê ổi tiêu tùa nều. Trình bế nát cái tia bằng năng thì ổi trò cái cho ria tăng ải là con mê trò cái cho tây tăng tia mất tụng nghi hên bằng năng nội cổ bà ải là con mê xèo mê ải nghi ổi tề tề tia cung ẩm tuổi trò nắm mất trạng kỳ tập rề hôm tung chẳng tuân lề ổi nèo từ tỉnh Bình Phước mê bà kiệu bì khát trạng tam ngùa ra chiêu cái tia mà chẳng trạng bì cá rề ổi cà cái nén ẩm quyền lề mê xuân cào thề tuổi trò là trò là đai là màu y và chàng tề màu khu group là biệt cũng bao màu từ trọn chàng và đỏ bọc lên là trọn rút lầm. Tùng mê kỳ tập rề hôm cho kế hoạch cái số bia rượu tạm để ủy ban dân tỉnh Bình Phước là tập trọng bì bò mưa được nằm một chàng mưa bao km trọn bê tông tùng thôn anh mê cung ẩm nghe mẹ tùng plei chèm ai hên là tập trọng kỳ plei tập rề hôm. Rồi nát trình là trọng hai trà bò mê tập trọng rút lầm bà bằng năng là tập trọng tết mình rộp to cái tập mẹm xuân trầm bà là nội cổ trọng trà bò lem mê tập trọng kịp rút lầm lò lem tập trọng tết mình rộp xuân tự lề hà. Tung là đo bì bò nó tập trọng một chàng là trọng làm tung thôn bằng bê tông cho môi tung màu tập trọng chàng bì kỹ cào tên nội chàng một chàng thôn plei nèo tỉnh Bình Phước xuất hiện bì bò khát là nội chàng tê quyền plei để đò sau quyền plei bò xiêm tung là bì bò trò la cổ hiện che quyền plei mất tuyển cả hà viện cung ỉ và tệ bắc tần tìa bò plei tầm mẹm khoảng tê tung thôn. Mà nhặng xuân này à lai xuân mười tiết là quyền plei đi đò khít tới đêm là rơ tạ tới đây xiêm loạn là bác quyền plei kỳ ổi à Bình Phước đèn áp tới đây và bro là trọng lầm tung thôn nội cổ hiện chắc tự trọng bị bro kỳ ma tới đêm là bọn ra ngạn cổ cho nội chẳng bì tê quyền plei rồi bọn qua luân văn lùng ôi à chèm bom bò tí xem bộ plei ảm tê tới tê xin ổi viện cung lịa và chè mũi rượu về chặt triệu và bro trọng lầm tung thôn plei. Mình nề đảng chính phủ xuất hiện ai chính sách tầm bằng tổng cung âm quyền plei à cà pong kể nghệ na tập trạng kỳ bà bờ trọng prúc làm cô nhà ở xuân lò sắp in na trọng tần đề prúc làm bà bằng năng nơi cô ai tập trạng chàng bờ trọng làm tung thôn mê nghìn xuân mất tuyển khách căn hà viện cung mỗi em và bờ trọng làm cái nêu sắp hai cha bờ trọng làm nghìn súc rò bằng năng tập trọng bờ xuân tài hùng. Chả ai tự trọng tấm mắc tổng cùng cả nà khách tê quyền plei một tiền một nằm của na mê nà nội chẳng bì tê tự trọng tụ tầm đèn cho ẩm tê tàng quyền plei ở thể đi đòn cha trọng ăn rồi tự trọng nằm cho ở tê trọng là tê tọng nghi và tụ tầm đèn một nhúc cùng ẩm nhỏ ò kho trà plei na tự trọng kỳ bù xua tung tự trọng kỳ bị chẳng ca mà tích thôn plei nêu hiện chắc là nội chẳng bì kỳ ma bạn cán bộ của qua ngàn chính quyền của group à màu chạm cái ôi ạc tùng bền. cái nông tè mè trong độ cổ tây tàng trọng bê tông tung rốc làm tung thôn chèm ạc lang xã hiện gia bò in là tự trọng tuổi tầm lẹng khát quyện bè tung chèm chả lo tự trọng kỳ chả sủa in màu tự trọng chèm pì mùi trọng làm tung thôn làm trô á chênh đèn in mê quyện bè tị trò khu mình trọ cà rê chịp dạ tầm mẹm pết là mùi tiết nạc lỏng hốt cả phê tiêu quyện bè hiện chả lo là tự trọng kỳ bè nèo kỳ tầm miết tung tự trọng kỳ tung ia khẽ nằm tè mê là ai tự trọng kỳ bè nèo mà lộ cho tung tự trọng mà chèm thôn bè nèo sắp ăn nằm bịa vào mũi chân trụ đục bịa vào bịa chát cổ lò hôm bằng năng tung bì pro là tự trọng chèm thôn bè nèo ở tỉnh Bình Phước mà nhận tỉnh ai tiêu chèm kỹ cal bằng ai lội bịa hiệu trụ chát km trọng tại cảng con kia chê bằng con tia Campuchia ai cram nhà ở trung quyển ngò kỳ rượu hà là tự trọng kỳ đặc về tự nền tung màu chèm bèn cặp bong tại cảng con vì lo ai sửa khát năng em mê viện cung ấm tây tàng màu chèm để tung tỉnh Bình Phước về lê nội chàng đặc về tấn nền tung một chàng tung bè nèo được cổ á tây tàng màu chèm sara bô cua bạc ra là camera đặc về tấn nền à màu trò tròn sắp yên tĩnh cho á thôn lê chèm xuân em mê tự trọng kỳ tung chèm bèn tự cụm bự thi to sẽ lò phép xuân bà lò ải xèo hiện cái đó tự trọng kỳ pro bà. Camera đặc về tấn hiện cho môi tùng mau nọ chèn kỳ cà và bị lê nát tự trọng chèn thôn bè nèo chèm bình minh ai tìm thôn nội cổ hiện bạc ra tụm à tìm thôn và đặc về tấn hiện tùng bè in camera cùng ngạn lo tự trọng kỳ tòng tầm miệng pro tị tấn hiện cổ cho tự trọng cà cung và đặc về tấn hiện tùng bè bla ẩm quyện bè tùng rễ ôi. Gây rối an ninh trật tự, đây là một cái phục vụ cho đảm bảo vấn đề an ninh trật tự. Đến trước một đôi nạm bịa bám một trên tay tỉnh Bình Phước hiện ai phun nhiệt hiểm tung trên chất tỏ chèm kỳ cha khen thôn bè nèo việc lên một chân trụ cả tạm chả bịa nọ chèm môi tỏ chèm bạn bà ai là chèm kỳ việc lên bà xúc từ hiểm nọ chèm để bị lò tết tại đêm nghề tung nạm bịa bám một trên dàn đôi chả bịa triệu cái sốt bỏng cái tia vô ổi bịa càn đôi chả tạm bên rượu tiêu kế hoạch tung nạm bịa vào bịa chất Bình Phước cùng ai tận ông môi chả bịa tỏ chèm bằng bịa tiêu aram bên kỳ cha khen thôn bè nèo luôn nọ chèm và chào tập trung ngăn bằng nghị quyết đại hội đảng Roma một chất để tính bạn nọ cùng đi chọn nội trạng p kỳ tc lê là bắt tập trọng viện cung p từ chính quyền tệ bắt tập trọng mất tuyển thì quyền ple mới nên tập trọng trạng và cả lò mê tại Bình Phước cùng p cha ai bật sửa khát bằng năng.